Prezidente Horta abertura Fórum Nasionál TAIS 2024 hodi selebra patriotizmu Timor-Leste nian. Xefe Estadu José Ramos Horta, tersa-feira, loron 10 fulan Dezembru, tinan 2024, iha salaun Sina, Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Horta haksolok haree membru Asosiasaun Soru TAIS sira ne'ebé mai husi munisípiu ida-idak soru sira-nia TAIS. Aleinde ne'e, nia mós hato'o agradese ba parseiru sira ne'ebé mak suporta ona Asosiasaun Soru TAIS nian durante ne'e. Agradese tebes ba Amá Seu Lopes, Timor Aid, sira maka ho pasiénsia, ho forsa vontade, ho fiar, neineik buka tulun TAIS. I ohin TAIS sai tiha ona ba estatutu hanesan nasionál i internasionál. Agradese mós ba señora Nista, husi UN Women, Nasoins Unidas, ne'ebé mós apoia maka'as, la'ós de'it TAIS feto, maibé ba buat hotu-hotu ne'ebé buka promove feto nia direitus, oportunidade ba feto iha Timor-Leste. Ne'e duni, ha'u rasik husu ba ita-nia parseiru internasionál sira, buat ne'ebé sira bele halo, iha orsamentu ne'ebé sira aloka ba Timor-Leste, favór haree took espesifikamente tau iha prezidénsia mak haree TAIS, taran agora, fato, para, untuk buka TAIS, ne'ebé dala ida, dala ruma ha'u bá embaixada amerikana, ha'u haree embaixadór sira ne'ebá, sira tau, sira Dili loron ne'e, buat ida ne'e, aas tebes tara TAIS. Ne'e, embaixada halo ne'e, ita mós devia halo, ne'e? The embassy did that, we should do that as well. Mas ne'e, entaun, maka iha prezidénsia mós buka halo ne'e hanesan símbolu nasionál. Iha Indonézia, batik, ne'e? Iha rai sosiál, kada rai iha be. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.